Ub, hnub no tshav ntuj nrig, tuaj mus xyuas liaj xyuas teb no cov kwv tij. Hnub no hli ntiaj teb yog hnub 24 lub hlis 9 xyoo 2029. Lub teb chaws no yog nyob rau Nyab Laj rau tog qaum teb os. Peb nyob lub teb chaws no ib txwm li peb ua liaj ua teb li no xwb os. Sawv daws saib saib os, muab xa mus thoob phawv rau lub qab ntuj no sawv daws saib peb Hmoob kev ua noj ua haus, kev liaj kev teb ces zoo no na. Ib xyoo puas zoj twb tsis ntev lawm los tej liaj tej teb nplej daj ziab li no lawm hos. Lub teb chaws no yog teb chaws hav tsov, peb Hmoob Dawb hu teb chaws hav tsov no na. Sis Nyab Laj mus rau Hmoob Sib Hmoob Dub, lwm cov neeg no ces hu hav tsuv no. Cov liaj no ces yog nyob rau uas lub teb chaws khuv peb tias Xaiv Nus teb no na. Zoo nkauj kawg kiag, daj ziab kwv tij. Nej cov nyob rau Nplog teb thiab nyob Thaib teb thiab nyob rau Amelikas teb mus rau Suav teb nej ua liaj li peb ua no thiab los nej ua txawv. Peb nyob rau Nyab Laj teb no ces peb kev noj kev haus ces peb ua zoo li no xwb os. Muab xa mus rau qab ntuj khwb no saib tias peb Hmoob txoj kev ua noj ua haus, tub qoob tub loo, ua liaj ua teb nyob puag pem yaj sab ces yog zoo no na. Daj ziab os, ib xyoos tag zuj zus lawm tiag tiag li, ib xyoos tsis ntev twb tau ib cim qoob daj ziab hauv tej liaj tej teb coj los sau lawm thiab. Saib rau tim no ces ib txhia tseem ntsuab ntsuab tsis tshua tau siav them. Cov ntawm no, cov nyob ze no tseem ntsuab ntsuab li nws tsis tau siav them. Sab tom no rau pem no los nws tsis tau siav them na. Nyob teb chaws no ces ua liaj teb npaum no, ua liaj li ntau xwb, peb teb chaws no peb tsis ua teb na kwv tij na. Tawm plaws mus rau lwm lub teb chaws uas luag khwv noj khwv haus, khwv lub tswv yim xwb ces tsis khwv li peb khwv no na. Sab rau puag tim ub tid ces sab tid ces lawv tsis muaj teb ua, lawv ua teb xwb na. Puag tim cov pov roob puag tim no ces lawv ua teb xwb, sab no yog sab roob tauj lawm. Sab ntawm cov liaj los tim no ces li yog sab hav tsuv na. Cov puag nram lub tsev dawb puag nram no yog kuv cov ntag, tiam sis siav siav poj niam me nyuam lawv twb mus hlais hlais lawm thiab lauj. Sab no mus rau tim no yog roob tuaj tswm sab na. Puag pem cov liaj cov teb no, cov puag pem no mas yog sab roob tuaj tswm li lawm. Sis lawv tsis muaj dej lawv tau lig zog lawm, lawv cov nplej teb twb siav siav lawm. Tab cov liaj ntsuab ntsuab ces tsis tshua tau siav na. Muab tso rau hauv YouTube no mus rau qab ntuj no sawv daws saib hais tias peb tsob Hmoob uas hu ua Hmoob nyob puag pem hauv sab yaj sab, ces kev txoj nyej lossis kev ho tau noj ces nws mus zoo li no na. Cov no mas thiaj zoo nkauj kawg kiag na, ob peb tswm ua ke rau ntawm no. Lub teb chaws no peb hu ua Xaiv Nus teb no. Muab xa mus rau lub qab ntuj sawv daws saib, peb Hmoob nyob pem toj siab nrog noog nrog nas nyob xwb os. Peb tsis nyob li uas teb chaws chaw qis puag nram tiaj nrag nawb. Peb nyob pem pov toj pov roob siab li siab xwb es peb nrog nas hab noog, peb nrog nplooj xyoob nplooj ntoo nrog xyoob hab ntoo nyob. Ua liaj ua teb zoo li no xwb, muab thaij duab rau sawv daws saib tias peb Hmoob nyob rau qab ntuj khwv no hu ua Hmoob no ces khwv noj khwv haus khwv li no. Tiam sis tias lub teb chaws twg yog tias muaj liaj muaj teb ua li no no ces nws kuj txaus noj txaus haus nawb, tsis txom nyem them. Thiab teb chaws nyob toj roob txhab txhab tsis muaj liaj tsis muaj teb ua, ua puag saum tej pov toj pov roob ces haj yam tsis txaus noj li peb lub teb chaws hav tsov no na. Peb tej hav tsov ces peb ho muaj liaj muaj teb ntau li no es cov Hmoob ho tsis tshua txom nyem. Es muab thaij duab rau hauv no sawv daws saib nawb. Tawm mus rau Los Tsuas teb rau cov kwv tij Hmoob uas nyob Los Tsuas teb los ho pom tau hais tias nyob rau Nyab Laj teb peb tsev Hmoob nyob pem toj siab no ces ua noj ua haus no, ho tawm mus Thaib teb los Meskas teb mus rau lwm teb chaws Hmoob los sawv daws ho saib nawb. Ho pab kuv saib thiab, saib peb tsev Hmoob kev ua noj ua haus zoo li cas nawb, txom nyem mus li cas nawb, liaj teb kev khwv noj khwv haus yog zoo li cas. Saib npaum li no na, rov qab los txog ntawm qhov liaj zoo nkauj li no ces saib npaum no na.